21 in kan zoh sisi ahcun COVID he hram ai thoknak si i, dothlennak ai thoknak si i, he tiah mi thinlung a tho i, cucu kan ṭhawng ngaingai tiah ruah khawhmi si. Cucaah cun kum 4, kum 5 chung kan kal tikah hin hihi kanmah duh ah zarh khat ah tei kan duh, zarh khat ah luat kan duh, zarh khat ah freedom kan duh si hmanh selaw, zei thil paoh hi kan duh ning tlamtling selaw, minung zong hi kan um ti hnga lo. Cucaah cun kan duh ning tlamtlin lo tikah zeitindah khua kan ruah awk si? Kan lungsau awk maw si? Kan fun awk maw si? Zeitindah khel kan ruah lai? Vawleicung thil rengreng hi phun hnih um zungzal. Ṭhatnak kan ton ah chiatnak ton kan a bat. Chiatnak kan ton, ṭhatnak caan ton kan a bat khi bantuk khi kan si. Kan dothlennak kong kan zoh lengmang tikah Pathian lam a kan hruai i kan van ṭhawng cuahmah i kan van a ser cuahmah i Kawl ralhrang umnak zong heh ti kan van det cuahmah hna kha tikah mipi kan lungtho ciammam i a phunphun in pengtlang group in heh ti kan dir hna i pengtlang 17, 18, 19 kan dir. Takhan kan um hna i kan ṭhawng, mei alh in kan alh hna. Zaangfahnak tein atu hi update rak lut cuahmah le tlawmpal ah ka va chim khawh, update ka van pek te lai mu. Mei alh in kan alh hna i cu kan mei alhmi cu duhsah, duhsah, duhsah in a mit i tu hi mih thai ti ai tim phun in kan um. Cu a si awk si maw? Cho chuah kan a tim. Cucaah ta cho chuah lai a har tawn. Cucaah cun a caan hi tu lio hi kan tha kan chuah caan hi si i kan ṭanrual caan a si i pakhat le pakhat toidor caan si i zeidah kan bawmh khawh lai ti bantuk hi kan ruah caan si. Cucaah cun kan dihlak khua tuak hna usih. Atu kan dothlennak 2021 bak ah khan CNF kan timi Chin National Front kha rak um hlah a si law, Laimi dihlak ah kan um hnga ti kha tuak lo awk kan ṭha lo, ruah lo awk kan ṭha lo. A dang kha kan namh hna si lo. A thlurpi cu CNF kha rak um hlah a si law, zeitindah khua kan sak hnga timi kha ruah lo awk a ṭha lo. Kum 30 an rak kalnak experience, Mirang holh cu experience an rak neihnak, an rak ṭuan chungnak vialte kha bochan an rak tlak. Annih cu international rian ṭuan kho cu an duh American ah cozah an chawn mai ko, an duh China an chawn mai ko. Sihmanhsehlaw kan duh ning tluk in hma a kal lo tu khi si. Cucaah CNF hi rak um hlah seh, zeidah kan phanh hnga? CNF hi kan nu, Chin mi, kan nu, kan pa an si ko. Cucaah cun tlamtlin lonak a tam lengluang lai. Sihmanhsehlaw anmah ah hin kan a fun i anmah lam sialmi ah hin kan dihlak kan kal i cucu a ṭha bik si ko lo maw ti hi tuchun ah khua pi a ka ruahter. Kha kan nau le vialte 15, 16 duhsah, duhsah in kan tha zorh i mei alh in kan alhmi vialte kha duhsah, duhsah in atu hi fur a tla cu, thli hrang cu, thingkuang kiak cu, tiva luang cu kha tikah kha bantuk harnak vialte kha a dang vialte nih kan tem kho taktak lo. Kan mei duhsah tein alh a ṭum ziahmah hi. Cu caan ah khuaruah lo awk a ṭha lo. Cute cu van chim ka duhmi a si. Kha kan ram, kan ralkap lawng maw a si lai? Ramdang ah Pathian na kan zaangfah i kan ram ah ABC zong thiam lomi pa kha, nang kha Pathian a za cang tiin van in a kan cawi i atu hi ram 16 bak ah Laimi kan phan cu. Ram 16 ah kan phan i ram 16 a phanmi cu vei minung 100,000 hei ti ko sih. Average in minung 100,000 hei ti ko sih. Cu hlan ah khuan kan kal, cun kan kal le kan ṭhawng ngai. Sihmanhsehlaw tukum cu plane kan van thlen ve ai. Kum caan cau a suah tikah kan kal ning peng kal kha a si ve lem ve lo. Cucaah 2026 cun plan kan van thlen i, a Khrihfabu cu kan ralkaih awk caah hal a si ko. A khua kha um ti lo, pumpak bak in, individual in zapi lenkai nan si. USA in ka chim lai. USA state 50 kan um i, Laimi umnak state 30 hrawng lawng si. State 20 hi kan um lo. Cu vialte cu tukum kan ruahmi matin si haw, tukum kan plan cu matin si haw tiah, he tiah nan khua cio, nan Khrihfabu cio, nan pengtlang zeizong vialte chimh le rel dih nan si. Kha vial a tawinak kan si ko seh, bia ngaih har caah mu. Cucaah cun minung tingkhat kan umnak chungah hin USA ah hin 60,000 kan um ti ko seh, olnak in. A dang ah 40,000 ti ko seh, olnak in. Cucu minung 40,000 chung kan fale um rih hna seh law, minung 15,000 nih a tlawm bik i kan halmi 1,200, minung 1,500 nih 1,200 tho u sih law, million 18 chuak ko. 1,200 cu tlawm tuk cu. Pathian nih damnak an pek, ṭuan kawl khawhnak an pek, 1,200 cu tlawm tuk. Million 18 bak chuak. Zeiti si zongah, vei, nungak tlangval kan thawh ve lai, kan zuam ve lai, ti hna seh law, minung 20,000 nih 1,200 tho seh law, million 24 chuak. Million 24 cu an tam tlawm lo. Kan ralkap an pawkhim lai, an tha nuam lai. Kha tikah khan zeizong kutken le zong vialte tlamtling ding si. Cucaah cun kan tuah khawh ko mi hi kan tuah lo. Cucaah cun luat na duh taktak maw? Dam na duh taktak maw? Hnangam na duh taktak maw? Ti hi kei cu tuzan ah chim ka duhmi si. Laimi a kan hruaitu vialte hmunkhat ṭhu tuah u. Mi tuah khawh tuk si mi. Rianrang in tuah khawh tuk mi si. Kanmah lawng na kan mawhchiat cu, CNF lawng heh ti nan mawhchiat. CNA lawng heh ti nan mawhchiat. Kha. Khrihfabu. Kha. Challenge lo hi mu. A van a ton khan ca bial a van a ton khan caah. Laimi Khrihfa sinak kum 100 leng kha centenary puai kan tuah cang kha aw. Kan fun kho maw? Atu USA Khrihfabu he minung 30 hna an um. Minung 10 hna an um. Kuai lulh si ko. Cucan kha vialte kha khoikan dah ka rat timi hi kan theih. Mifim nih cun khoikan dah ka rat? Hawi thar kawl law, hawi hlun philh hlah ti bantuk kha si. Khoikan dah ka rat, ka lungthu, ka tappi, khoikan dah ka rat timi hi kan philh lo i, hi thinlung kan neih si cun, atu thla hmanh ah, atu zan hmanh ah thil a cang kho i, thawng lian taktak in kan a cang kho ko timi te kha van chim ka duhmi si. Nini caan one command, one army timi hin kan nun tla sang tuk maw, nini tiang zei ruangah dah kan tuah kho lo timi te hi a tawinak te chim ka duh. Hihi kan tuah khawh tuk ko mi a si ko mi hi zei ruangah hlan nini tiangah kan tuah khawh lo. Kan tuah khawh lonak a ruang hi kan nun tlang hi a sang tuk sual maw? Chin miphun hi timi te hi van chim ta ka duh. Nini caan ah hruaitu pawl hna, ram chung ummi kan ralkap pawl hna, kan ralbawi pawl hna, nitin tein ral kan tu. Nitin tein thlosa kan kai, thla report in zeitindah kan ral kan tei la tiah khua a tuaktanmi le khua ruatmi bu tein ral an tu, khua nan ruat ko. Nini ah hin kan nun tlang a sang tuk sual maw ti chim ka duhmi hi, nini ah hin one command hi nini tiangah mipi zong nih kan duh, ram chung ummi hrimhrim zong nih mipi zong nih an duh la ti hi nini ah ka hmuh ve mi si. Curuangah cun hihi ziah one army, one command hi a hal ṭung lo. Kan nun tlang a san ruang caah maw nini ah kan tuah khawh lo. Curuangah cun ruat hna usih law timi hi zaangfah kan nawl ko hna. Nihin ni ah zei ruangah dah kan ram chungah ral kan tuk tikah nihin ni ah kan tei lo caan si, kan ralkap nih an duh, an si khawh tawk an i zuam, an si khawh tawk tein ha ral an tu cuahmah. An tei hna caan ah kan lung a dong sual maw? Cun le kan vuivai sual maw? Cun le kan nun hi kan khuaruahmi hi kan tlang kha sang tuk sual maw? Mi zeirel lonak in kan hmurka chuak sual maw? Mah tluk in nunnak pek in kan ralkap pawl nih ral an tuk tikah zeitindah ramchung zong nih zeitindah khua kan ruah? Nihin ni caan ah hin ka u le ka nau hna, Chin miphun hna, tuzan a ngaimi vialte kan lungput hi kan ṭhumh lo ahcun hi ral hi kan tei taktak la maw timi hi ruat cang hna usih, ruah phu cang. Kan nuntlan a san tuk ahcun zeiman tuk a si kan si lo, keimah, nangmah, nang cu timi lungput kan neih si ahcun kan ralbawi pawl hna, nan umnak kaa cio in keimah ti lungput nan neih si ahcun hi ral hi ka tei kho la lo. Kan nun kan ṭhumh lo ahcun kan mipi duhnak hi zeihlan duh timi na tuaktan lo ahcun, kan ruah thiam lo le kan hngal lo ahcun zeidah hihi a cang te la, kan tei taktak la maw ti hi kan ruah bak hau. Cu ruang caah cun hruaitu zong nih Pathian tu nih fimnak, thiamnak an pe hna selaw, a zumtu mi, Pathian a zumtu mi kan si tikah nan kan umnak zongah thlacam bu tein ral an tu la ti hi kei cu ka zumh bak. Cu ve bantukin kan hruainak zongah hin teh kan hruaitu upa pawl hna, keimah ti lungput hi a neimi si hlah usih. Kan nun tlang kha sang hlah selaw, hmunkhat tein One Army, One Command hi rak kan kalpi ko uh. Mi hi mipi nih kan duh cem a si timi te hi van chim ta kan duh hna. Curuangah a zei khom hman si zongah kan nun tlan a san si ahcun Pathian nih kan ṭhumh peng la. Zei thil kan tuah hmanh ah ral kan tuk zongah hin kan lungput keimah ti lungput kan neih si ahcun ral zong kan tei kho la lo. A lak men ah khan kan zingkun kha dih ko la. Curuangah cun ram miphun caah ral kan tuk, kan doh ko a si ahcun kan lungthin tlang sangmi kan hruainak tete meeting kan tuahnak, One Command kan kalnak te ah hin cun hruaitu bia te hi ngai hna uselaw, rak kan kalpi hram uh. Patla pakhat el hialnak, keimah ka umnak hi a ngan bik ko. Utlak bangin, ngaikuang bangin ka bungkur hi ngan bik ko timi lungput hi nei lo tein, zeitindah Chin miphun caah hmunkhat te ah One Command ah ral kan tuk khawh la le timi te hi tampi kan pa le nih an chim cang. CDF kha CNA a fon uh ti awk zong kha kan ti duh hna si lo. A awl tukmi kha si. Hmunkhat ah ral tuk ṭi i va kal ṭi kha si ko. Kannih nih Kalay hmunkhat in, Kalay zong nih, hruaitu zong nih rian kan ṭuan ve tikah cun kan rian hma te tuk kan la, zeitin hla kan Chinram hi kan tei la ti kha kan duh tuk ruang caah khan, mah tete hi kan hmuitinhmi si. Santlai lo pa zong nih ram a dawmi nih cun a ruat la, an ruah dih la, nan ruah dih la, kanmah hmanh nih santlai lo hmanh kan ruah cun a fim a thiammi ram le miphun caah rian a ṭuanmi cun nan ruah hrimhrim la, nan ruah komi kha, nan tuah lomi kha kan nun nan tlang a san tuk ruang caah a si ko. Cu ruang caah cun kan lungthin hi ṭhum ko hna usih. Le One Command in kan kal awk ding hi si ko. Cu ruang caah cun a zeiman tuk hmanh si zongah miphun ka dawt taktak tiah cun atu kum 5 chung kal cang. La ka bia van vei deuh ko rih, sa van peh deuh ka duh rihmi cu kei cu ka lungput si. Kan lungdong bak hlah seh, kum 5 lawng si rih. Hi hnu kum 5 tal kan kal rih lo cun kan ral kan tei rih lo ti hi, kan ram hi kan salsiam kho lo ti hi kei cu ka lungput si. Cu ruang caah cun i hne ṭualmal ko hna usih, kan thawh ṭualmal ning kha kan rian si ko ti kha van chim ta ka duh i, ramchungmi vialte, kan ralkap siseh, CDF hruaitu, CNA hruaitu vialte Pathian tu in thluachuahnak an pe hna selaw, ram hruai khawhnak nan nun tlang sangmi kha zeitindah mibu sinah rian ka ṭuan khawh la, mibu sinah zeitin mibu duhnak he ka kalpi khawh la ti tu hi ruat cio bu tein ka hlang ko hna selaw, kan lungdong hlah seh. Nihin ni ah hin kum 5 lawng kan dothlennak si le na zam sual maw, ka zam sual maw? Nihin ni ah kan Lairam atu a khunkhun a hmasa bik ah Lairam kan zam tak lai lo timi hla kha ram thumnak ummi caah phuahmi hla si. Mah hla te kha, mah hla ka ngeih paoh ahhin cun ka thinlung hi a thar bak in, ram le miphun caah timi hi thazaang ka la peng. Lairam kan zaam tak lai lo, Lairam kan chuah tak lai lo, na tuarmi ka tuar ve la timi hi ram thumnak ummi nih hin teh, nini ah a zaammi miphun kan si maw? Na zaam taktak maw nini ah? Ka zaam ve maw nini ah? Cu ruat ahcun nini ah hin fak deuh van chim ahcun ram thumnak ka phakmi hi keimah fimthiam aa tel ruk aw, Pathian nih Chinram ah zalon duh ruangnak ca ding dawk aw, Pathian nih hin lam a kawnhpiak hi ti hi kan thinlung put hi si tuah sawlaw ti ka duh. Ni khun cung tal khan rak ruat law, ni lai te na hngilh lai te khan zei ruang hla ram thumnak hi ka phak le hihi kei santlai lo pa hi Pathian nih a ka cawisan le ka phak hi zei ruang hla si ti hi nan ih zabu tal hin cun rak ruat hram uh law, thazaang na la ve ko la ti hi sawm kan duh ko hna. Nini ah kan SC chairman te rianṭuantu ka Chin in khal kan upa le pawl khuakip ah an rak ra le nini ah hin innka on duh lo i thawhbul a ka bei sual la, thawhbul thawh an ka ti sual la ti hna i a zaammi innka a hrenh i a zaammi nan tam sual maw, kan tam sual maw? Nini ah kan ram nih dawkaw an hlam dawkaw, kan ram nih dawkaw tu a ṭap a hram thluahmah hi a zaammi na si sual maw nini ah? Ziah kum 5 ti lawng pei si cu na lung a dong sual maw? Ram thumnak ummi hna, ka hawidawt hna, ka ram pei miphun hna, kan zaam awk ding si rih lo dawkaw. Atu Russia le Ukraine khi atu hi nan hmu ko hi. Ukraine khi matuk Russia a nganmi nih zeitluk a doh le zeitluk in dah he chiat tiah defend um peng. Kanmah zong nini ah kan Kawl ralhrang nih kan tukmi kha defend ti hin ummi kan si. Defend ummi kan si. Kanmah nih khuama caan, nam caan a phan te ko la. Kan ralkap hna na hrim ṭhan la, nan nam ṭhan te ko la. Nini ah lungdong an um sual maw? Lairam na zaamtak sual maw? Nini ah ram thumnak ummi ka hawikom dawt. Cu ruang cun ruat ṭhan hna usih. Ruah caan a cu cang. Kum 5 lawng ruah si rih hi, atu ka chim bantuk khan kum 10 tan lai tinhmi na neih lo sin na lungdong sual men lai. Cu ruang cun dothlennak timi hi a fawi temi si lo. Atu ah biaknak lei man chim ko ahcun crusade rak ra i evangelist si zongah crusade kan tuah i Laitlang zong sak ko la ti ka ruah. Laimi phun hi cu a poi ngai rua ti ka ruahmi cu zarkhat crusade kan tuah la, zarkhat kan piang thar. A zarh hnihnak crusade a dih cangka pastor pa tun cangka in a piang thar lomi Lai miphun kan si. Hi zong hi ruat cang hna usih. Hi zei ruang ah dah biaknak le zei ruang hlah Pathian hi kan zumh zeibantuk hlah pianthar si ti zong hi fiang hna usih. Cun vawlei lei ah tu kan dothlennak zong hi zei ruang hlah kan thlen timi zong hi fiang hna usih. Pathian kan thangṭhatnak zong ah hin, biakinn kan kal zong ah hin kan thinlung hi kan nih Pathian thangṭhat hna usih. Pianthar hi zei hlah si timi zong hi fiang hna usih. Zarhkhat ca men lawng crusade i a nguhmi pianthar hi si ti hlah usih. Kan miphun dothlennak zongah kum 5 lawng a si, a lung a zormi le a lungthin a teina sa, kan teina sa lo timi lungput, san lungput a neimi lungput si hlah usih ti hi van sawm kan duh ko hna. Cu ruangah cun nini ah kan upa te zong an vak thluahmah, state kip ah atu zong na pal thluahmah hna la. Cun mah le local cio in chairman an kan nei dih. Kanmah le kan local cio zong nih nini zongah kei hna hi cu baya Little Rock hi cu chim an ngaingai. Kan i nawl ngai bakmi kan si. Thawh ti cun thawh bak si. Atu zong hi fund kan kawl la cu kan CNF, CNA caah kan ti i fund zarhteni hi kan that le atu an pek dih cang. Zarhteni ka phat atu an bat zong um lo. Lehngin bak an kan pek dih, a chuak dih. Mah tluk cun nihin ni tiang kan lung ai rual kan ṭang. Miphun ca zong kan ṭang rih. Atu zong kan kawl cuahmah rih la kan ti. Pathian damnak kan pek cun kum khat thawhvo zong kha ka zawn kan local zong in zeitin hla kan thawh khawh dih la ti kha atu zong ah kan la zuam cuahmah. Cumi bantukin kan miphun ka hawi dawt hna, kan upa te an rat tikah nan inn kip ah innka na kingh tik hna zongah a zammi miphun si hlah usih. Lairam zamtak hlah usih. Lairam chuahtak hlah usih. A mithi tlaknak hi rak thei ve cang, ni khun cung tein nai hni la ti rak ruat ve. Ti te kha a tawi khawhnak chungin van sawm kan duh hna. Kan dothlennak hi ngawl awk a ṭha lo timi cu kan i fiang ko. Kan dothlennak kan ngawl ni cu kan sungh ni si ko. Cucaah cun kan dothlennak hi cu ngawl awk hrimhrim a ṭha lo. Atu tiang tiang kan dothlennak atu ah khan khi Pu Ni Uk Little Rock Chairman zong nih van chim kha kum 5 te lawng si ko rih a ti. Sina belte in mu. Mi hi kum 5 chungah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun khi minung kan ziaza hi a lang cikcek, kan i hmu cikcek hna. Cucaah cun kei ka ruahnak le bang ahcun kum 5 hi kapkhat lei zoh ah khan cun a tawimi zong lo, kapkhat lei zoh ah khan cun a sau ngai cang i celh ti lomi zong kha kan tampi. Le a sau lei kap in van ruat ko si law, zei ruangah dah hi cancan hin a hon a sau tikah a sau ti ah hin keimah i ka hmuh ning ka ruah ning le bang ahcun Pathian nih hin Laimi kan lungput hi fiang tein i hmu hna seh, thlalang chung bantuk khin fiang cikcek in i hmu hna seh ti an kan duhpiak sakmi a si ṭheu la timi bak hi zumhnak ruahnak ka nei. Zeicahtiah cun mi hi kum 5 chung kan van kar hlannak ah hin dawhaw zei hla kan si timi kan lang cikcek cu, aho khi mi ṭha si, aho khi mi ṭha lo si, aho khi mi zer si, aho khi mi hlihchim si, aho khi tisa neimi si, aho khi tisa nei lomi si, kan i fiang cikcek, kan i fiang cikcek. Kei le bang hna cu atu ah hin minung hi kai fiang tuk cikcek cang hna i khi chawnh ding le komh ding hmanh hi ka ṭih pah cang hna. Cu bantuk dirhmun cu kan hong si le cucaah cun teinak cu kan hmuh te ko lai ni khat khat ah cun, zeicahtiah cun kanmah nih khan lungdong lo tein hmai ah kan kar, kan kal peng lai, kan kal peng lai i a donghnak ah cun teinak cu kan hmuh te ko lai. Na belte in makha karlak i tuan deuh i kai i Little Rock Chairman i chim bantuk khan innka hna an kan on duh lomi minung an tampi cang cu, kan phone hna tlai duh lomi an tampi cang cu. An inn i kan va kal tik hna ah hin an inn chung an um ti hi cu a hmuh cu kan hmu hna lo in an um ti cu kan ruah ko. Nain innka hna kan ong ti lomi khi an tam ngai cu. Maw cu hna cu midang pi khi an si lo e. A hlan ah Chinland Club i rian rak ṭuanmi hna khi an si ko cu. Le zeiruang hna cu bantuk lungput hna cu kan neih. Tuan deuh i ka van chimmi bantuk khan Pathian nih thlalang chung i kan i hmuh bantukin fiang cikcek tein i hmu hna seh timi hi a van kan duhpiakmi khi a si ko hnga lo maw timi zong hi ka ruat. Cucaah cun kannih cu kan dothlennak hi kan ngawl lai lo i a dongh tiang kan kal ko lai. A ni khat khat i teinak kan hmuh tikah khan khi an kan hrialmi minung kha cu kan sin i nan rak i fonh ve tik zongah han kan in rem ve ti hna lai lo kha kha cu nan hmaika ah fianglang tein ka chim. Le hmailei zongah kan ram le kan miphun caah hin kan kip lo ah kan ra lai i nan innka cio kan rak kingh cio amah ko lai. Kan ram le kan miphun nih an kan herh lio si timi kha philh lo tein lungsau tein kan ram cung han tisa nei ko hna sih timi kha ka van in sawm hna. Kan ralkap hna hi kan pu le nih kan hal tik hna ah thakhat ah rasen tun zat dan an ei ka ti kan hal tik hna, tun 400 ei ti si. Cucaah cun tat maha pruk mu. Cucaah cun kha vialte rasen tun 400 kha khoika an dah chuah ti si ahcun mipi nan dihlak sin a chuakmi si. Cucaah tuchun tiang kan kal khawhmi hi Bawipa thawng a si, pakhatnak ah, a pahnihnak mipi nan thawng a si ko. CNF kan pu pakhat nih tette a khanmi cu fangkhat hmanh kan nei ti lo ti, ei awk zong kan nei ti lo ti, a zan khoika rat lai zong kan thei lo ti, tuzan ah a zan a thla ka cam a ti. CNF hi dong seh na ti si ahcun a thaizing bak in dong seh. Dong hlah seh na ti si ahcun nangmah khuakhannak tang kan um tiah thla ka cam a ti. A thaizing bak, a thaizing chumh ding zong kan nei lo, zeihmanh kan nei lo, sihmanhsehlaw a thaizing a pakhat pa nih rasen cuzat kan pek hna lai, chawva cuzat kan ngalh hna lai, tiah amah bak nih phone an van kan chawnh a ti. Cucaah cun CNF hi zeitik hmanh ah Pathian nih a khau kihmi si, a dong lai lo ti kha tette a khanmi te kha van chim ka duh. Cucu mipi tlawmte kan chuahmi thawngin tuchun kha CNF kha ṭhawng ngai in kal ko. CNF party le CNA kan ei ding vialte hi kum khat ah dollar in 4 million, ting 40 dih. A ziang sim lo mu, kan ei, kan din, kan habrat le kan tuk le kan sapiat le kan zeizong vialte 4 million a dih timi kha kan pu le nih a kan chimhmi si. Cucaah cun cucu kan tuah kho maw? Tuah kho tuk. Ziah kan tuah khawh lai lo? Na lungfahnak kha van ruat ta. Uknak ṭhalo nih a kan denmi kha van ruat ta. Uknak ṭhalo na duh paoh i a kan timi kha van ruat ta. Voi tam tuk ka chim lengmang. Khual kan tlawng le hmat pungṭing kan ti, mai ralkap na meithal le na heh tiah kan paw a kan nam. Sian kan kai lio i khuabawi au hna un ti an duh paoh kan suai. Rawl zong ṭha tein kan pe lo. A hro le cer rumro. Cu ṭihnak nih cun dawhaw kan dihlak he a kan rawk cang cu. Cucun khuasami kan si. Chinmi khoikan dah kan rat dih? Kan ratnak cu na khua kha van ruat, na ram kha van ruat. Zeihmanh um lo. Kan khua ralkap pakhat a tun sisi ahcun kan dihlak thir le phang khua kan sa ko kha. Cu chungah ummi kha si. Cu hremnak chungah a ummi nang le kei kha kan philh lo awk bak si. Atu ah hin nangmah ti caan um lo, keimah ti caan um lo. Kan dihlak in kha ṭang hna u si, Chinmi cu chim fawi te kan si. Khrihfabu pastor pakhat nih na Khrihfabu kha cawl hna u si aw, cu tuah hna u si ti kan dihlak in a cawlmi kan si. Chinmi Pathian a kan zaangfah i kan te nau lo. US pumpi in a kan khah cu khoika business tinak paoh ah kan um. Khoika grocery paoh ah kan um. Khoika business paoh kan um cu. Pathian a kan cawi ning i khuaruahhar si. Vancung in vanlawng tla law va ṭum hmanh na pawngkam Laimi an um la. Airport lian bik ah va kal hmanh Laimi an um la. Cu bantuk Pathian a khuaruahhar bak a kan cawi. Ziah kan tuah khawh lai lo. Cucaah atu tiang kan pu le nan chim lengmang mi ṭainta vialte zong hi sinain kan cawlcanghnak hi hnu kan tolh lo ti kan chim peng hi. Ṭainta zong nih kan pu zong nih a kan tlawn kho aw. Nan cawlcangh ning hi a menmen lo. Hi tluk nan ṭhan khawh bik khuaruahhar si tiah a kan ti ti kha. Ka chim kha, atu cu CNF cu nitlak lei kan um, nichuah lei kan um, chaktang kan um, khoika paoh ah CNF neknak sullam kha hmanh an chim khawh si lo. CNF ngaingai lo cun khoika hmanh, khoika ram hmanh ton khawh si lo. Thantlang Hakha hrawng, Zophei Lautu, Vailamtlang hrawng, Valal hrawng hrang kha cu awlnak cun khet a nauh cia tukmi si cang. Kha cu pawl cu. Kha nih cun pakhat pa chim cun an thut hna ma so la lo. A tawinak ka chim cun mu. An thut hna ma so lai lo. Khoika ti le tlang zong a hman awk hra fawn la lo. Cucaah cun kan pu le nih khua an khanmi hi ai palhmi zong tam leng luang lai. Sihmanhsehlaw CNF a fun ko hna si ti hi nolh ṭhan ka duhmi si. Uknak ṭhalo hi a lu kan rial lo si ahcun a ngah lo cu. Uknak ṭhalo nih phu khat phu khat tete hin atu i ton an duh dih hna. Sihmanhsehlaw atu i Kawl pawl cu an thinhang dih cang. Cu ahcun SCEF ti an suaimi chungah hin Min Aung Hlaing nih ton lung a duh lo, a ṭih hna cu. A phu tete ton duh hna. Sihmanhsehlaw SCEF ti an suaimi hrim ton a duh lo. Cu nih cun American zong hi heh tiah voi hnih voi thum a chawnh hna cu. India zong ṭha khoika khoika zong heh tiah a chawnh. Sihmanhsehlaw teinak tu cu Pathian nawl si. Pathian khuakhannak tang kan um. Atu bak kan Pathian nih nan ram zaluatnak um cang, sorry. Kawl ralhrang uknak ṭha lo nih atu bak luatnak um cang ti sehlaw, Laimi kan that dih la, tunak kan zual deuh la. Pathian nih cu thei, ka pe hna lai maw? Mi pakhat hi tuzan a ṭhumi nan dihlak. Pathian rumnak he thaizing an pek khawh. Sina thinlung a theih cu rumnak pe ning zeidah a lawh lai ti khi a ruahmi si. Kan ram Chin ram khi anmah te na hruai kho lai maw? Pakhat ka cu anmah te ṭuanvo na lak kho lai maw ti Pathian theih cu. Cu ruangah tu zong teinak kan pek lonak si. Kan dihlak thlacam hna usih. Kan dihlak lungrual hna usih. Kan dihlak cawlcang hna usih. Kannih cu ralkap pakhat kan bawm ve ti kan Chinmi dihlak kan zai cu. AA nih an tuah pakhat nan zai ṭung lo. Kachin nih an tuah pakhat an zai ṭung lo. Cucaah cun dothlennak timi cu thisen in ṭuanmi si. Chawvan tahchunh khawh a si lo. Cucaah tah zeiti si zongah cu vialte kan cawlcanghnak cu mah tihin tei loin um a si law kan fak chinchin lai hi. Hruaitu, upa, unau, ṭafar vialte hna i hlum tuah hna usih. Lungrual tuah hna usih. Kan rual hnuan e, Pathian nih an lung a rual cang hi teh, an lung hmunkhat um cang hi teh a ti lai i teinak cu chikkhat te ah kan pek lai ti he zumhnak lianpi ka nei. Cucu kan tumtahmi zong si. Unau rual panga an um. An pa nih fung pakhat cio pek hna, pakhat cu a khiahter hna i pakhat cu ol tuk an khiah. Panga komhter an khiah i an khiak kho lo ti si kha maw? Cucaah cun an pa nih rovuihmi hna cu ka fale kan thihtak hna lai. Cucaah cun lungrual tein um le i kom ṭhipṭhep tein um law, hohmanh nan tei kho hna lo. Ka thih hnu rak a daw law, hmailei ah teinak hohmanh nan ti kho hna lo tiah bia cahmi kha atu hi a chuakmi, a chuak cangmi a si. Cucun Hakha, Thantlang, Lautu, Mindat, Kanpetlet, Paletwa, Mara, Zotung, Zophei, dothlennak ah hin tei kan duh a si si cun kan dihlak a herhnak ahcun tang zong dor ko sih. Kan duhnak si si ahcun chim ko sih. Au loin bia ruah hna usih. Kawl le vai kan si lo pi. Kanmah le bia cu kan ruah kho tuk. Cucaah cun teinak lam kan hmuh khawhnak ah bia ruah hna usih, hmunkhat ah ṭangrual hna usih law, Pathian nih kan thinlung a theih lai i teinak a lan kan thlai ko la ti hi kan duhnak le kan thlacamnak le kan ṭuannak si timi kha chim ka duh. Chinlung Media nih mah cucu kan duh cemmi le kan target cemmi si. Kan ralkap zong tu an tha chia lo, an lungṭhawng. Ei ti si zongah kan tei hlan lo kannih cu kan um ko lai an ti. Sihmanhsehlaw a herhmi cu kannih cu rian kan ṭuan khawh lo caah ramleng nu le pa, u le nau, ni le far vialte kan bochan hna. Kannih cu a herhmi paoh ready kan si ko ti kha a si. Kan pu le zong khuan khang cu amah, kan ralkap zong lungṭhawng an um. Kanmah Chinlung Media hi zan chiar te bia le hlai kan aumi a si ko ti kha chim ka duhmi a si. Tuzan ah kan far le pahnih, kan nau le pahnih, tuzan ah kan chimmi hi khua rak kan ruahpiak ve uh. Kannih cu toidornak te he kan sawm lengmang ko hna. Dawtnak thinlung te he kan sawm lengmang ko hna. Lungsau thinfual ten funtom in kan a fun cu Bawipa nih, Bawipa hi a ngu bal lo, Alpha le Omega a si. Cucaah cu hi vialte hi Pathian nih teinak lam a kan kalpi ko lai ti hi a chim ka duh lengmang ko. Ya, nin nia, One Army, One Command hi a kal kho ding hi zeitin atu tiang hi a kal kho hnga lo timi te hi ka lung a tak pengmi zan ka hngilh kho lomi si. Keimah le ka tuahnak nih hin cun a awl tuk hin ka hmuh. A sihmanhsehlaw atu kan chim bantuk khan zeidah a cang timi te hi ka chim bantuk khan si i, a zei bantuk hmanh si zongah ramchung lei ummi kan nu kan nau, kan ralkap, kan ralbawi pawl sinah a zei bantuk hmanh si zongah ramthumnak ummi nih hin kan i dirkam ko hna rawh aw. Nanmah he hmunkhat ah nan kalpi hi a biapi ko. Nanmah nan phum ahcun kan ṭhawng taktak ko la. Kan ṭhawng hrim kan i dirkam ko hna. A herh ahcun kan Chinram caah hin cun kan nei lo zongah docuina ṭha zong hin ram le miphun caah cun ai fiangmi nih cun kan la pek hrim ko hna la. Cu ruang caah cun One Command One Army hi a zei bantuk hmanh si zongah rak kan kalpi hram uh ti kha donghnak ah biacah ta kan duhmi hna si. Cun ka chim bangin ramthumnak mi zong atu an chim cang. Cu ruang caah cun nun va siar la rum la, va pe law Pathian nih an bawmh la, an pek la timi hi Baibal ca a um bak mi hi kan a fiang taktak maw? Zumtu ṭha kan si tak maw? Kan pek ahcun Pathian nih a lat hin an kan pek ko. Nai hmuh lo kal an i kal te khin thluachuah hi an pek ko rawh aw. Miphun ca na pekmi hi a lak hrimhrim si lo. Keimah kuṭa nung kai fiang tuk. Ni ni caan ah ram le miphun ca, kan ram ca tiah kan si khawh tawk cen CDF ca siseh, CNF kan ralkap ca siseh kan pekmi hi Pathian hin thluachuah kan pek rawh aw. Thluachuah pek na pum ah, na innchungkhar ah, na nupi, na fale ca zongah damnak si rawh aw. Cu ruang caah cun Pathian hi a lak hrimhrim a si tal lo. Cu ruang caah cun a zeikhom si zongah kan miphun hawi dawt hna, ka khuami siseh, ka zawn ka rammi, ka miphun hawi, a cun ka zawn i kan fellowship nih, zong nih a ka zohmi tampi nan um la. Cu ruang caah cun miphun caah hin a zaammi hrimhrim si hlah usih. Pe ko usih, na pekmi kha a lak hrimhrim si lai lo. Cu ruang caah cun Pathian nih hin kutka kan on piak ko. Thluachuah hi kan pek ahcun thluachuah hi kutka kan on piak ko rawh aw. Na sian lo tu hin kutka hi a khar rawh aw ti hi a fiang ko hna usih law, miphun ca hin pe hram ko hna usih timi te khi ka biadonghnak bik ah van cah ta le van chim ta kan duh mi si. Tuzan kan chim kan rel sualmi zong tampi um ko lai. Duhfah ko ngai in kan chim tikah kan hnul sualmi hna zong tampi um lai, sihmanhsehlaw pumpak a duhnak pei si cu a lungput si, miphun a dawt ruang caah hi bia hi chimmi si ti te kha rak ka ruahpiak thiam u tiin rak ka ngaihpiak hram u tiin ka bia ka van nokter tampi kai lawm.